Þetta er að standa við þér. Já, já. Og Bínu hérna við hliðina. Heldur að þú getur nokkuð talað við það? Þið eru bræður þetta ekki? Við getið tölum ekki saman. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Já, já. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Ef ég að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Það er að hjálpa mér. Þeir eru að koma.